En málstekur háttvirtur tíundu þingmaður Reykjavíkur kjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Jæja, virðulegi forseti. Nú komið sá dagur, sá hverjum við lýsum liðnu alþingi á einhverjum örfáum mínútum. Það er svo sem ágætt þjálfun í því að gera óþolandi langa sögu og óþolandi stutta. Leik sem endar til vergi eins og góðum dátinn seg Hleypið mér út með rækjöldu reik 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 Það ekki auðvelt að vera fastur í þessu paranorma lýsaraða partí Við erum eins og hótel og gestir okkar eru hugmyndir allra hinna. Einar fara og aðra koma síðar í dag. Síðan í dag. Og alltaf bætast nýja ranghugmyndir í skörðu. Við reyndumst til að lána pening fyrir aðra til að keyra áfram neysluna og til að kaupa nýja hluti fyrir aðra til að ýta undir þensluna svo þess endalaust að vinna fyrir aðra til að borga fyrir veisluna og aldrei kemur upp úr til að anda. Það líður bara svo flókið Ég segi nei Nú hringir grunni þáttir og segir Hvað verður það að vera einsæ? Ég segi nei Hvað verður að passa sem að gera ekki mistök til að fara ekki á þetta hinna? Nei Ég fengið nóg á þessu rugli Tökum þetta bóla hvað? Ég segi nei Þessi texti bara eitthvað vitleysa Það er ekkert vit í þessu Nei Ég